Anyüuba Korinthrü akhi 12 arüh 10. 2 Corinthians chapter 12, verse 10. Hi Tsingrangba yu lile. Hütsünü Khrista khyanglangnü sumüze, mütsamünyü, phamüling, atsamtse ko atsangtsila ihnü longsüre. Tunüo ih khode sumüzenang hütsüde ih suze kangre. Tunüo ih khode sumüzenang hütsüde ih suze kangre. Abüdongba yu, yuchirü apüm abinü alaa müwajüng. Paul-nü yoba tsü anyichehnung khütang atsa tange hila. Abüdongba Jisu Khrista lichola. Ih tase müze rode. Ih tase müze ko ihnü müdhede. Khrista ih nengdang Kalvari khala chah sücho. Abüdongba Jisu Khrista-nü ih phamüling apüm bichehcho. Ako nyümong khüdu abinü ih nünung ronung tsü ako hütsü lümchehba. Ih tase müze apüm Khrista khehla biyochaba ih suze kangre ko hiba yucha chekehba Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung. Ihnü bekhyahba la sü yoroko. Amii Longkhim town te youth pastor kam kura time te ek din, ek phujor, ek jon manu bosti pra tar laga chokri ekta loi kena ghor te ahishe. Ami bhabna 10 saal enaka hobo chokri toh khang ekta bukhi kena tate ki ki sabji ki ki thakishe. Aro etu ami bhat nakha age te tar toh ahishe. Ekdom khushi paishe tar toh. Ami toh najane tar ke. Hoile bi khushi pa toh alag. Tar etu phujor te ekdom ami ke kotha kuribole mon thaka khushi kura toh alag. Kotha toh kure, kure, kure. Ami duijon toh, ami etu time te shadi kura nai. Ami duijon kotha kure, kure kena, "Ai, pastor, ami toh bishi khushi payo, apuni ke log kurile." Eneka na ki? Ki hua para ase o? Log nokuri kena thaka aro bi bishi khushi. Aro ami tar ke sa time te toh kobole hi nai, tar toh chehera face toh iman biya, sabole bi khushi toh khushi, sabole toh iman biya, sundur nai, ami nishina khata, aro kile iman khushi pai ami, question mark. Ki hoishe o? Ami toh etu bhabi thake, hoile bi tar laga khushi toh aro bi dangor khushi, khushi. Aro ami koishe, "Ai, shadi, aji phujor toh ekeloge bhat khai kena hi jabo, bohibi de." "Acha, thik ase." Duijon ekeloge khai kena, ami khan tinjon khai kena ja toh bishi khushi paishe toh. Kisa kuri kuri kena last te, "Pastor, ami khushi pa toh na, aro tar hangcha toh hoile, etu mukh toh etu tak jai aro bi. Iman lamba. Aiya, etu manu bi ki iman sabole bi biya. Hoile bi kiman kile eneka khushi payo," o koi kena mon te toh ami toh etu bhabi thakishile last te toh, "Pastor, etu na, ami khan bosti manu sob pra Longkhim youth pastor toh apunar duijon bishi mili ase koi toh." Hoishe etiya toh hoile. Ami bhabishe tar toh iman biya, ugly, khata. Aro ami bhabi thaka toh hoile, ami duijon mile koi, etu pra tar toh khushi. Ihnü lümyaba, ako abinü ite yoba künyangba tsü khüdu binü papa ichasa. Ihnü, abi tsü, aya, nyitsarü sü hita lirü ang. Tangi abi la ih nguba künyangba, abinü ih romi mütsa, ih tsa mütsa. Ako ih tsü, ya ta, pümdrongnü hitoi ko mülüm, ta ih nguba tsünü abi la künyangsehrüba. Ihsa akang la Paul-nü yoba tsü, tase müze papa papa linung, tange Abüdongba Jisu Khrista kheh la hütsüri apüm tsü khode chürünang, Abüdongba-nü ihsa tase müze apüm tsü mülichüba Abüdongba rü akünyang la künyang würe. Joakali ami pan 10 din opor te berai berai kena juli toh lamba hoishe, etu para juli kathibo koi kena salon te jaishe. Aro kathibole shuru hoishe. Ami tar ke koishe, "Ei malik, ami laga matha toh bhal para kathi dibi de," manu nishina ekdam round kuri kena. Tar para koishe, "Baba, apunar laga matha toh bishi tera mera biya ase toh. Aro etu juli katha toh hoile up down hi ulabo, bhal no ulabo manu nishina." Ritsübanü ata tsatsa, ya yochoroh-i, tera mera tsatsa. Ako ihnü lede iya kang la lümthingde, pümdrongnü hi, Kuwa pararo ya riri tsü henyereba, tangi ta, khüdubinü lungra la hoze choro ya, pamche pamyo, mütsareba, adjustment, nührü temi ashula dunü chodade khi tsü ngurema, amünyi la müronyere, nührü amünyi mi he. Ako hita liba akang, tangi, riwürü Paul-nü, chünye, Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa apüm te yoba tsü, ih changchangnü, ih tase müze, ih changchangnü, ih hütsüko lümrüba du mahla, Jisu Khrista-nü la nyümong khüdu dusü ite, Reverend Thridong, nü tsü mütsa, nü akhi kya e, nü tha tsü khüdubinü mütsarü, nü hütsü, tunüsü mütang ko, Jisu-nü la ite nyümong khüdu dusü müyo. Ihnü Bible lipo lanü mishacho tashi khirode. Tase müzerü, mahkhang la pümdrong mütsarü, tsü mütsarü, mahkhang la hita, hita, hita lirü, hitari la, ninglang yanglih la müzü tunung epü ihnü mükhiba. Hütsüko, amüi san atsati, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ichütsü tsidi ko likhang la, amüwanung tsü hütsü tueko, akünyangnung tsü hütsü tueko. Ihsa parü jangjang tsü tase müzerüba du mahla, Abüdongba Jisu Khrista jingte la, nü nüko jingleko. Nü tu liro, hütsüla nüko jing. Nü tu aichi, ade khüta roro, hütsü nengdang Abüdongba khyang anengse jang. Johan 5, arüh 2 ko 3, khode ihsanü khidhingnungnü, hila, lede changdaro yacho kyo. Ihrü parü wü mütayo hütsüla rüchiko, ako Bethsaida, changthü khüdu lile. Adela yorocho kyonü, changthü tusü mühle, ta akoso arühnü, kikha kwa roh-i, step müno züduko khütang tsü lile, ade. Ako hütsüba changthü yang nowade, amüwanung khütang nguba tsü, langnürünü yoba tsü, hiba changthü Jisu Khrista shangla, pümshang münga lichoe, hi Johan 5 la khütang tsitsa thsanü lile, bekhyah khümchonung shulüm, ihnü mükhire. Hila pümshang münga liko, ako hütsüla tsangnangrü, khütango fütsarü shibülungcho, anatorü, chalo hilorü, jingcharü, tsitsi, sürüti, jingnü pümshang münga la tsü, atüzünü prayer center yang ihsa wüko, dangkhidangnang prayer center, room papa, chongsa papa tila ihsa müdongcho kyo. Arüh tsü hila, pümshang münga la kyashang pümnung, bekhyah bekhyah la, Abüdongbarü riwürü chüronung, ako atsarüti, hi shüchide, sürü ako tsoyorünang arüh tsü akyangba ngunü lichoe, ko Bethsaida changthü yang ihrü nowücho. Tsingrangbarü thsayahiya la akyangba ngunü wüchoe. Hütsüeko akhi amüdherünü, ako wakha papa dhing müdhechade. Jisu Khrista bekhyah la, hütsüba mütüm la ko Bible la sü khütang tsitsanü yo lile. Johan 5 arüh 2 ko 3 la tsü. Hütsüba mütüm la pümshang münga lichoe. Atsa arüh kyashang müdongnung shulüm. Ako hütsü kih shüchiba yingnung shulüm. Ako yonü lile. Hütsüeko pümshang wedding shed ko yonung kohle, arüh pümnungba, room papa papa tsü yoba jüba, pümshang münga liba tsü, akhi amüdherünü yoba tsü, hiri pümshang münga tsü, ihsa akang la, ihsa parünü hichong ko rüchile chünye. Hütsü bekhyah Bethsaida amünyi tsü ku tsü yoba jüko, pümshang. Ta ade hiba bekhyah hi müchangta dhingde, ipu akang ko nü akang la, hiri pümshang münga tsü, five senses. Lang münga ihsa chah kehle, nangkhi, nütse, nübong, ako müle, ako müdheba. Ihsa chah thabade müdheba. Hiri münga ihsa chah kehle. Ihsanü yuchiba hearing, ako ihsanü dhingba sight, ako ihsanü khümcheba smell, ako ihsanü müya dhingba taste, ako ihsanü müdheba touch. Münga. Hiri pümshang münga hila, atsa arüh adrong ro konü arüh akyangba khyanyese yingyacho. Atsa tsarü nengdang mütsa pümshang tsü. Ako hiri pümshang münga nü chah kehba hiri five senses hila chünye. Tase müzehnü jingliba, ihsanü yuchiba apüm tsü amükhyu, Ihsanü thingba apüm la tsü amünyinü jingzehba, ako ihsanü khümba apüm la amükhyu kangbeba, ihsanü thesaba, yongyaba, tsu thingba, yong thingba apüm tsü amükhyu ko amüngauba pümshang ihsa chah kehba tsü müdheba, ihsa chah thabacho müdheba. Hiri münga arüba la ihsa akang liyale. Hiri münga, pümshang münga ihsa chah kehba hiba arüba khunü, anü jingdang la ako müngusohba adrongpi. Limih shutsa hiri five senses hinü rarüba khaulang. Atsa nguchinyerü Paul-nü yocho roh-i ta ihnü tu mütsunyero hütsü du tsungrüba. Ihnü khailang müwünyero hütsülang du wangrüba. Khüta mütsaba, phamüling mütoba tsü abanü mah, tange hiri pümshang münga ihsa chah kehcho khunü, adrongpi hütsüba arüba la liro yale. Ako hitenü zanung müko ihsa khodesü hiri pümshang münga nü chah kehba tenü nü zanung müko lede shutsa ako amü anyütsü nyümong mükhu chida du chidare ako hiba mongchi chida tsü Paul-nü thalinü Galatiarü akhi 5 la hita yo lile, hila ihnü hita khinung. Galatians chapter 5, verses 16 and 17. Hila Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Ta ihnü yore, nührü akang amünü langnü song, ko nührünü shutsa mükhyaba mümürunung. 17. Tunüo, tu shutsanü müruro hütsü amününü müruba nyümre, ko tu amününü müruro hütsü shutsanü mürucho nyümre. Hingi hi arorüh lile. Anyütsü nyümong mükhu shutsa hiri five senses ako Abüdongba chahnü roba amünü arüh tsü lede khata du khatanung. Amününü yorü hütsü tacho, amününü yorü hütsü chah ta thingke, amününü yorü hütsüla des ta thsa, ta tsu thing, ta yong thing. Nyümong mükhu tange hiri pümshang münga, ijü chah kehba tsünü, ijü pünye tase müzehsoh nyümong mükhu khanglang sheli tu sheli sohre. Hütsüeko amüi san atsati, khi torünü yoba tsü, sü müzeh phamüling rüto, lümkhanung chingli rüto, kangchehba ihsa tsikehsing, Abüdongba te hiwang, shangrünü münyüjürüto, Abüdongba te hiwang, abi khehla khümcho wüpnung, hütsüla ta chingunung. Eang. Amüi san atsati. Abüdongba Jisu Khrista jingte hiri phamüling arübanü nü nyümong mükhu ichi. Atsa kangyarüba, revival la khüdubinü tachehba, müluchehba, künyang longpinü tsehro yaba sü, cho khüdu anyükalanü, kangwüm rodela, hütsüri apüm nü chah kehba, five senses, hiri tsünü, kohchehsohba, akhanglang sheli sohba, Abüdongba Jisu Khrista thingyaba süla, ashu pehjüba tsiyarüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte, Jisu müzeh alongdi mühle ko talümnü. Khila yochoroh-i, phamüling apüm Abüdongba te yong. Nü tase müzeh tu liro, I chah tase müzeh tu liro, hütsü chah tambiba ihnü amülung müyangchi. Hütsü chah tambiba Jisu müzeh likhanglang alimih la amümüwai ko. Hütsüeko tase müzeh sü müzeh apüm Khrista khehla biyochonung. Doctor ko müiku yangchiba tsü tsangnangrü dunü yangchire. Hütsü kyonü ihsa afala ihsa tase müzeh nyümong mükhu mongchinü kohcheh yaba hi kyangnung shulüm abaduma ta Abüdongba Jisu Khrista rü Calvary Hospital lang wücho dunü nü kyangnung ko. Calvary Hospital la du hiba phamüling apüm Abüdongba Jisu Khrista rü amnü operation nü khyang khyüchanung ko. Hiba five senses nü khai nyümong mükhu nü rü liro. Tase müzeh soro Abüdongba rü scanning la nü khode khyüyo charünang. Abüdongba nü hütsütade apüm thsado bechanung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa khyarü khüdu khüdu thsanung. Tase müzerü apüm I yang rong, ihnü nührü khyang atbachi jünung. Ako Abüdongba Jisu Khrista yola, yula yolicho kyonü. Hiba tase müze akang ayung biko tse tu tsenung ere. Riwürü Paul-nü nunguchi nguchinung shulüm, I chah tase müze khüi liro, hiba zing hi khyamüi pehjüng ko yode, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihnü nü chomangba tsü adiu mahla, nü füla zing azikyah zehba hütsü nengdang tu talüm thingnü. Nü phamüling, ako nü lümtanü apüm Khrista khehla piyojüng, Abüdongba-nü hiri sumüze apüm müdhelenung, Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung. Hiri tase müze la, Abüdongba-nü asi kangnü külüpcheh jüba tsü, Abüdongba hütsüla künyangreko. I nengdang, ihnü künyangba khüdu tsü. Koro khüdu, changyang liba, khode ihnü I jangjangnü külüpchehro, ihnü khütang künyangre, ako hütsüla I müsikyang longkyangre. Hütsü kyo, Abüdongba Jisu Khrista-nü, kureba taku tsü mah, tange nü, khanglang shele liba, hiri five senses, ihsa afüla, nü tse nü ha, nangkhi, khüinü nyümong mükhu amünyi shita so khanglang sheli soro. Hi khode Abüdongba khyang jüranang, abinü nü külüpcheh jüba tsü, kureba taku tsü mah tange nü khüdu Abüdongba yang noroba, künyangba tsü ba thsaeko. Amüi sanü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngu. Limih shutsanü thingdela, khüdubinü akurü akurong, sabai la ade khing amütsi, hi mah-o, hi sü mah are. Aya parü sabai anü chirü hi mah-o, hi sü mah are, hi mah-o, hi sü mah are. Apüm khutsiba ade sü mülio. Achangka lang aunü. Achangrü khüdu limah bala rangmüla sanya tu mah rachi mara. Norong ho khode hütsü norocho hi mah do. Abüdongba-nü throchehba tsü. Yangthsarü kangnungba tsü hi mah do. Abüdongba Tsingrangba-nü lasih king khingrere lasih king. Ihnü I jangjangnü sü müze, I jangjangnü ihnü mii mükhap kangrüba mah Abüdongba-nü la lasih king du thingrere. Ako. Nüte chünye, hiba yu khunü chodanyere. Sanü tsüti, iroh-i, tase müze lirüti. Iroh-i, palu jangjang tsü, I akhi amüdhe mühle. I tu mah limih shutsa la, parü müipha. Nguchi atsa nguchi nyenye, hita tsü nyenye, alih te khingrü mahrü tsü ko lümthing libati ang. Nührü akherü pha müling hirüti, atümung I yanglang rong, Jisu-nü yore. Jisu-nü, hiba pha müling hiko, I yanglang rong, ihnü nührü khyang atbachi jünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü pha müling la tsü pümba khanglang, aronü nü külüpcheh jünyerere. Zacchaeus, nü khüdubinü amünyire ko nünü lümnung kohle. Nü khüdubinü parü yola mümükhongchehba, ta Zacchaeus-nü jürong. Longlüm khüdi alilang jürong, I nü kula züronung, ako aronü nü kula yangtsunung. Abüdongba Jisu Khrista-nü alih mütsa thirü, amüi khyau ko reject mütsa, tange Abüdongba-nü hitari yangchireko. Abüdongba-nü nü kyoba yangchireko. Hütsüeko, tuba yongba la mürase lirü mah-o. Saying kangli la mürase lirü mah-o. Choba la mürase lirü mah-o. Thingba la mürase lirü mah-o. Tulanü mürasero Jisu Khrista ako nü jüdunü müdhe lile. Hiba Tsingrangba te nü pha müling I hila tase müzenung Abüdongba nü khehla khaku jüjüreba yobeng. Abüdongba-nü hütsü asi kang külüpchanung ako Abüdongba-nü nü lede nengdang akhümchoro yola zehsohnung. Hiba tase müzehba tsü accidentally thongyingnü tikehchoba mah ta ashulanü yoba jüjüngchoba ijüjüchoba tue. Ijübanyünü mah. Ho, ijübanyü tase müzeh, ijübanyü amünyi la künyangnü lide adrongbi pha müling sü mütore tange. Sü müzehba apüm tsü ihsa shirünung lichoba shirürüba tueko. Suza tali, suza lirüte Abüdongba-nü chomangre, Abüdongba-nü tore. Chila, korepü taku, ihsa yola, ihnü lümre longtire, lang baba lanü tase müzeh likhangnung. Hiri tase müzeh apüm Abüdongba Jisu Khrista khehla piyo jüba. Mathi 5 arüh 3 la, sürü amnüla mütsi müku liro, arüh amüwanung tunüo ninglang yanglih, arühnü jingchonung. Amnüla mütsi müku lirü tsü yangchi du yangchirüba. Nü tula tase müzeh liro hütsü külüpchinung müküp du müküprü tsü, Abüdongba-nü hütsülanü torere, Abüdongba-nü hütsülanü chomangrere, hütsüeko. Yutsirü atsati, ila chiya atsa tusü mühle, ila tusü müko, sumüze lirü, Abüdongba Jisu Khrista yang rong. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akongu. Hütsülanü nü thümtabenü. Hütsülanü yukheh changkatabenü. Adesünü bekhulang akongu wünung lileko. Abüdongba Jisu Khrista jingte tase müze tsü yopeng. Abüdongba khehla chopeng. Abüdongba-nü tronung. Abüdongba-nü langnünung. Abüdongba-nü quality hi thsadarü mahla quantity adrong hütsü müthsadako. Tange Abüdongba-nü quality ba tsü thsadare. Tunüo Midianrü tsangsa roh-i, lipi roh-i sübachola Israelrüti arüh 22,000 rungnüm la Abüdongba Tsingrangba-nü nührü dongrako. Hütsüeko azikyah tu nührü shemüsung. Ihnü quantity adrong tsü müthsada. Hiri Midianrü adrong liba hütsü müthsada Israelrüti nührü aikyah tu throcheng. Ako yocho hütsütade achangkalang arüh 22,000 lanü 3,000. 22,000 lanü 3,000 throchehcho arühnü wü Midianrü tsangsa roh-i, lipi roh-i sübaba tsü riri kohchehchoba ihsanü Israelrü yukheh la yuchi lile. Abüdongba-nü nü tusü thsakhang, nünü tusü yocho nyikhanglang, nü müling thsange ang, Baal tsingrang mübürü tsimüyaba thanyang kohchehsohnungko, nü müling mah, amüi shangrü tsati. Tase müze ko lirüti rong. Ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akongu ih thsanyangchang, ko külüpchichang. Ih tase müze ya apüm thsanyang pehchang. Asi kangnü külüpchang. Ih tu liro hilanü achangchi ih shangnung. Ih tu liro hiba ji tsü biba ihnü Abüdongba ihnü nengdang akang linung ko thongchehrü khütoi liro. Abüdongba Jisu Khrista jingte athongcheh atsa khyaba. Ninglang yanglih müchita shi. Abüdongba-nü nü mütsa ko khodesü müyore. Ta ichüpünye jangjang thsadu ih ako shelirü baiko. Hütsüeko amüi sanü tsati. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü ying yalenung. Ihsa müchangnü Abüdongba jingte khüdu thsaba. Sumüze lirüte Abüdongba-nü chomangre trore. Nü phamüling apüm Abüdongba khyang piyo chaba. Abüdongba Jisu Khrista te yuje la akongu bekhulang nü thingke achangchi wünung. Abüdongba-nü trorü kulang nangko dangkhidangnang hiba amübü khangdire.